Welcome to the mix, lovelies and friends, and on the mix we have Marcia. Now, Marcia is celebrating her birthday today. Happy birthday, Marcia, and I'm wishing you joy, peace, happiness, and prosperity, and a wonderful year ahead of you. I know you've been doing entertainment and you've been, you know, making us all happy. Now it's our time to say happy birthday to you. I wish you all the best and have yourself a wonderful day. Now, guys, Marcia came out, she celebrated her birthday. She started celebrating her birthday last night into this morning, and she had a lot of fun. So she was speaking about what happened. She's saying that the person who brought her out is a gentleman, and she's back at her hotel alone. She was showing, like, the different stuff that was on the bed. You know, she was trying on different clothes, as in what to wear. And so you can go ahead and listen to Marcia, see what she has to say about her birthday, how, you know, she enjoyed it. And remember, guys, to like, share, comment, subscribe to the channel, and hit that notification bell so when I post, you know about it. And for all my other lovelies out there that is celebrating a birthday today, I wish you guys joy, peace, happiness, and love, and a year that's filled with everything great for you. Now, for all my other lovelies, I want to say to you all, have yourselves a beautiful day. No disturbance fi mi dis yah morning yah. No, no disturbance fi mi tipsy. Mi a tell yuh. So yuh know seh mi a go sleep. Yep. My friend was a gentleman. And see it deh, mi alone inna hotel room. 'Cause a so dem love fi stay, if dem see a somebody go out, dem feel seh a go back a, dem think seh a come back and fuck man. A so dem stay, a so dem mouth, a so dem mind, a so dem mind smutty. Dem nuh know seh yuh can't go out wid people. A so dem mind smutty. Dem nuh see yuh come back and dem see yuh. Dem nuh know seh people a gentleman. Gentleman dat. Mi a free woman, yuh know. Mi nuh mek no commit to nobody. That's one thing mi tell people all the time. Mi nuh commit to nobody at all. Anybody see mi a talk to, mi nuh commit to nobody. Mi can date whoever I want to. Mi nuh commit to nobody, whether him a Connecticut or French Cut or French Cut not. Mi nuh commit to nobody at all. Anybody mi commit to must have ring pon my finger. Mi nuh commit not a soul. I don't commit to not a soul, honey. Not a soul I don't commit to. Mi can date whoever mi want to. That's free mi free. So anybody weh nuh see mi wid, dem can't come seh mi commit, 'cause I tell people all the time, mi is a free woman. I date who mi want fi date. Mi always looking for better. Good, best, good, better, best. Or something like that so. Yes, mi dear, my birthday is finally here, honey child. It's finally here. So, unu come on wid di present and give di present. Yeah, mi seh dem play all right. Mi seh di DJ throw down all a di music tonight. Young Heart Run Free. Mi seh dat Tina Turner. Come in and then I was on fire. Better than anyone, anyone I ever knew. Was just in my heart. Even every word you say, tear us apart. Mi seh di DJ throw down, mi nah lie. Mi glad seh. Mi glad seh mi never stay a Connecticut. I tell yuh, we have so much fun. Yeah, man, big up Jimmy Starkey, Grown and Sexy Sunday. I tell yuh, I'm glad fi see some a mi old time friend dem. Big up Mark. Long time mi nuh see Mark. Uh-huh. There is a band. Yuh know Facebook must a share memory from last year or two. When mi go pon di cruise ship. It was really good, mi nah lie. People, mi enjoy myself tonight. Mi nah lie. Come, baby, come, baby. The music was great. And mi seh, yuh know what? Time to go. And mi a feel too tipsy. 'Cause yuh know seh it's a lot of liquor. Two bottle of champagne drink, yuh know. Between the two of we, yuh know. Even though we give it like, maybe like one or two glass, but two bottle of champagne. Two bottle of champagne. Two bottle of champagne. Long time mi nuh drink alcohol. It was worth it. Mi a go sleep this off right now. No disturbance. Make sure seh go put the housekeeper. There's something pon the door. Do not disturb. Mi not even a go fi breakfast a morning, to tell yuh the truth, the way mi tired. Mi nah wake up and go upstairs fi breakfast. Mi nah wait fi no breakfast tomorrow. Nah wait fi no breakfast. You did me wrong. Yep, mi nuh see no wake up man fi go fi breakfast. Mi nah lie. Good morning, Marcia. Make every journey rewarding. I wonder what I give fi mi birthday. Enjoy your day. Huh? Unu shoulda give mi something fi mi birthday. Can breakfast come give mi. Dem can can breakfast upstairs come give mi. Mi request it. No. Mi seh mi tipsy, mi tipsy, mi tipsy, mi tipsy, mi tipsy. Mi can't even last fi drink alcohol. I will tell yuh. Lucky to mi nuh dance. I'm telling you. I had a good time. Tonight was fun. Mi a tell unu straight up. Tonight, it was worth it to come a New York City and kick off mi birthday. Mi nah lie. It was worth it to come down here and kick off mi birthday. If mi deh a Connecticut, mi woulda never have so much fun. It was my birthday. My birthday was fun tonight. Yes. And my friend was a gentleman. Yeah, man, he treated me good. Buy the first bottle of champagne. Yep. So mi a tell yuh. Come, baby, come, baby, come, come. I'm telling you. So it was really good. I'm looking forward to see what's to come for the rest of the month, next month. Ah, where it is. Let's see tomorrow what tomorrow mi going to do for mi birthday. 'Cause mi really nuh want nothing, yuh know. All mi want is a... Nuh really want nothing more than, fi mi seh, more than go away, enjoy my birthday. Make sure mi life spare. That is it. And see a which one of mi supporter dem like mi from unu like mi. Come, baby, come, baby, wah, wah, wah. You did me wrong. Lord have His mercy. Da, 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 da. Yuh simply the best. Yes. Big and long. Uh-uh. Oh, weh yuh a seh? Lord have His mercy. No, sir. If yuh ever see mi a walk, if yuh ever see mi a walk, a walk a lean to di side. No, sir. Mi drunk. Thank yuh, Jesus, mi get home safe. Yuh mek mi go drink da likkle beet yah. Likkle beet and ginger. If yuh ever see mi, if yuh ever see mi a walk, if yuh ever see mi, hey, good body. If yuh ever see mi, mi a walk like a crab. If police did ever ketch mi pon di road tonight, a gi mi di test, but a get one rass piece a ticket deh. Because mi sure as rass would not be walking di straight line. I would not be walking. Lord, thank yuh, Jesus, for another year, another day. Fi di bugger dem. What meant for evil turn out to be good. Yes, mi dear. Mi seh, mi seh when mi a walk, yuh know, mi a walk a lean to di rass side. Di way mi drunk. No, sir. Thank yuh, Jesus, mi mek it home safely. Mi nuh drunk drunk like dat, no, but mi tipsy. 'Cause mi a walk, mi a walk, mi a walk to di side. Mi a walk to di side. Just, eh, eh. Mi a walk to di side. A long time mi drink alcohol now. Mi seh a two bottle a champagne, yuh know, wi get it up. Two bottle a Moët. Yuh know dem something deh already. No, Papa. Uh-uh. Alrighty. No problem. Hopefully dem have karaoke tomorrow somewhere. Mi can go sing karaoke. If dem have no karaoke inna town, mi go find out which part karaoke deh. So mi can go a karaoke tomorrow. Go sing karaoke. Oh, Papa. I sing karaoke. Happy birthday to you. Yes, mi dear, thank you very much. Thanks to everybody who wish me happy birthday. Yes. I must say thank you, Lord. I've reached the age of 51 years old. And I must thank God for His grace and mercy upon my life. It's been a good year for me, mi nah lie. It's been a good year. It may seem like it's not, but mi, look at where I am right now. Mi, it's a good year for me. Yes, mi dear. And I pray God that He will continue to prosper me and cover me under His precious blood. Yes, mi dear, that no weapon formed against me shall prosper, and every tongue rise against me condemn in judgment. Yes, mi dear, that blessing will always be my portion. Favor will always be my portion. Yes, mi dear. Prosperity will always be my portion. In the mighty name of Jesus. Yes, mi dear. Mi seh, mi a walk a stagger. Now wi seh stagger, yuh know. But I lean to the side. Thank you, Jesus. A long time mi nuh drink alcohol, yuh know, so yuh know that go already. Take off the piece of paper yah from mi hand. I'm telling you. I had a wonderful time. You know, when you go to place and dem playing the good old music. And I had a wonderful time. Yes. Yes, my dear. So, and the gentleman treated me well. You understand? And I like seh a fi mi man. But That's what you're looking for. You want to go out with people who will respect you and treat you well. And he did. He was a gentleman. Very much so. Well, mi a tell yuh. Where di pictures deh? Let mi show yuh di pictures that mi tek tonight. Mi never tek no picture wid him because, yuh know, on my birthday, mi nuh want fi go fast. Yuh simply the best. Better than all the rest. Ras, I wonder if it show up on mi. What a backside. Anybody see any exposure a while ago? Eh? Anybody see any exposure? Tell mi if yuh nuh see no exposure a while ago. Anybody see any exposure? Anybody see any exposure a while ago? 'Cause mi breast dem did a show. Let mi see. If anything, a just di fluffy part dem woulda see. Any exposure? 'Cause mi nuh realize mi turn on di camera. Did you guys see any exposure? Or do a just di front part? Well, mi nah try fi turn on di camera. So this is how I look tonight. This is how I dress tonight. Mi nuh look too bad at all. Yeah, did mi wrong. Mi nuh look too bad. Oh my gosh. I didn't. Nuh look too bad at all, at all. I didn't. No, sir. I simply the best. Not bad at all. Not bad at all. This is been kinda likkle dull. This is how I look. And let me see. Let me see the other one. That is what it is. So that is how I look tonight. Okay, look. That is what I look tonight. Okay. The camera want clean. That is how. This is a velvet dress. Velvet. Very nice and sexy. Very nice. Tear us apart. Let me see if you can see it better. Tear us apart. Let me see if you can see it better. With the light turn off. Okay, so that's the dress.